Bazaha koa edy le vitanao edy. Esa. Atao film izy. Ambesa. Ahoa, telo. Ohatriny amizegny jiaby. Ambesa 100 000. Oy mba ezaka azahoako 100 000 zany ihany. Ya ambesa malôha roa tavela, roa farany. Yeah. Efa izy maigny madame? Allô ke, afaka nefa igny postel. Ohatriny amizegny izy igny raha miseho. Ke manankory amizegny. Izy pera mahita vola sasatra fô ke. Na ohatriny fony zegny niany pare fa volagna fô le Tsy haiko volan'izegny noho ny raha hita maso. Ny tegna tsy voadify, tsy magnano linety raha mibaribaritra amin'ny internet. Ke manankory. Ohatriny maro. Ezy manao mipetsika.